Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta seis di yüli 2026. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un bon siman i un felis anochi. Ta un plaser pa mi t'ei awe i pa trese notisia i nos ta sigui mesora ku e titularnan di awe. Joselito Statia a entregá su retiro komo diputado despues di a pèrdè sosten di e frakshon UPB. Frakshon Sirberi ta lamentá retiro di deputado Joselito Statia. Caroline Porras ta koroná komo Miss Universe Boneiru 2026. Kampaña Score for Fun di Funmiles ta sera dia 19 di yüli. Ozzie Albies den All Star Game. Joselito Statia a duna detaye tokante su retiro komo diputado di Boneiru. Statia a deklará ku el entregá su retiro pa motibu di falta di sosten apsoluto di e koalishon aktual. Kiko konosí na retiro di Joselito Statia? Bon, ta asina aki ku mi a wòrdu aserká dia 18 di yüni dor di lider di partido UPB interino kaminda ku el a informá mi ku di parti di frakshon nan no tin e steun mas di mi òf nan no ta steun mi mas pa komo diputado. Mas lat riba e mesun dia miembro di Konseho Insular pa partido MPB, señor Shinashu, tambe a aserká mi i a informá mi di e kombersashon ku e ta tin ku e frakshon di UPB. Kaminda ku nan a ekspresá esaki. Dor di esaki mi a bisa, Ya, si ta asina, den momento ei. Despues di esaki tambe mi tabata tin un kombersashon dia 21 di yüni riba dia di tata ku señor Kroon ku a yama felisitá pa dia di tata. Nos a duna otro felisitashon di dia di tata i el a informá mi tambe ku ya tin un par di kosnan ferfelu pero ora nos yega Boneiru nos ta papia esakinan. Dus e ora i maketa asina mi a bisa ok, ora nos yega Boneiru kombersashon ta tuma lugá dia 27 djasabra mi ta informá serka señor Shinashu van kon a para ku ki dia ta kombersá. El a bisa ku entretanto ta asina ku a disidí ku ta e lidernan di frakshon i partidonan, lidernan di partidonan ta papia ku otro. E kombersashon tuma lugá djaluna 29 parti mainta, despues mi a wòrdu informá ku e loke ku a wòrdu ekspresá kaba ya anteriormente ta keda mesun kos. Na e momento ei mi a bisa ya si ta asina e ora ei mi ta entregá mi retiro. Anto kon e e informashon pa mihó Joselito baha a yega serka Joselito? Pasobra kon ku bai bin ta Yolinda Craane a hasi esaki ku eigenlijk no tin ningun posishon den Konseho Insular ni tampoko den Kolegio Ehekutivo y awor e recientemente interino, pero e con el a yega cerca Joselito? Bon, si, el a un acercamento ta ta, que ta el a topa mi eigenlijk den bali di e hotel, el a bisa mi si e ke pa nos combersa un rato, anto el a participa mi e informacion cu el a haya di su fraccion, di loke cu nan ta pensa. Wak, nos por bay haci'e hopi formal. Eigenlijk ku nos pone tur e liñanan formal, mi ta komprendé bo pregunta bon bon, pero mi ta bisa atrobe na momento ku nos a yega huntu, nos no a bai a base di tantu formalidat asina. Dus dos kos pa mi e informashon, e esensia eigenlijk ta ku e sosten di parti di koalishon no ta ei kompletamente, pa mi dis esei ta sufisiente. I nos bisa, si nos bai riba e parti ku bo ta deskribí ku ta e parti formal, ora ku bo pone dosnan aki den balansa ku otro, bo ta bisa sí, e ta un falta di rèspèt ku bo no ta sinta na mesa ku e miembronan ku a nombrá bo den Konseho Insular, ku ta esunnan ku ta ekspresá esaki tambe na bo. Dus, mi ta komprendé bo pregunta bon bon i esei tambe ta un di e motibunan ku mi a bisa bo sa kiko, nos no ta bai hasi difísil over esaki, nos ta tuma nos nos ta saka nos konklushon i e konklushon a kondusí na mi retiro. Joselito Statia a indiká ku su manera di traha ta basá riba kuadronan legal vigente. Segun e, ounke e ta komprendé ki tin deseo for di e koalishon pa avansá proyekto mas rápido, tur desishon i implementashon mester keda den límite di lei. Joselito Statia ta amplia. Manera mi a bisa nos no a sinta papia komo koalishon. Despues a bisa mi ku ora nos yega Boneiru nos lo papia. Despues mi a splika kaba kon esaki a bai, ku ta e lidernan di partido papia ku otro. Loke ku mi a tende riba kaya ku mi ta bisa òf otro entrevistanan kaminda ta bisa un di nan ta ku mi ta kontra e subimentu di e salario di e trahadónan riba birou. E otro ta ku mi ta kontra ortogamentu di Landhuis Karpata ku un tereno di 20.000, mas ku 20.000 vierkante meter na un grupo ku mi no ta wèrk mee pa trèk in kasonan den korte ku invershonistanan tin kontra gobièrnu. Anto e di kuater tabata ta. Implementashon di plan Skapulu. Esei ta un kos ku a kuminsá den birou. Pues nos por pone esei aseka, anto e ora e bira di sinku ta e parti di ku tin diferente bouwstop riba e isla, kaminda dor di handhaving a para e proyektonan i ke wak tòg pa un manera mas suave pa atendé ku toezicht en handhaving. Mester bisa pa kuminsá e parti di toezicht en handhaving ta kai bou di e eks kolega. Na di dos lugá toezicht en handhaving ta aktua a base di e lei i reglamento eksistente. Dus einan a bisa van nos por check i wak kon por atendé ku esakinan, pero loke ku ta den kuadro di lei pa nos traha den dje esei nos por atendé. Kaminda ku no tin kuadro di lei esakinan mester bai komo proposishon na Konseho Insular pa Konseho Insular tuma desishon, krea kuadro ku nan ta pas aden, anto a base di esei nos por atendé ku nan. Anto esaki tabata e skoho ku mi a hasi i ku mi ta para p'e. Pero mi ta comprende cu ke wak pa e cosnan cana mas rapido y e rapidez ey por hinca nos den hopi problema. Dus Rioselito a opta pa a bisa no, nos ta wanta nan te na momento cu nos bay Conseho Insular. A bisa asina aki cu nos ta bay haci un separacion, e cosnan cu por den cuadro di ley esunay ta haña prioridad nos ta atende nan, esunnan cu no por nos ta atende traha e cuadro, manda e proposicion pa Eilandsraad I e ora ei Eilandsraad ta duna nos aprobashon riba e kuadro, di manera nos por aprobá nan i ehekutá nan. Anto esaki ta e indikashonnan dikon a informá Joselito ku Joselito mester tuma retiro? Esaki ta e indikashon ku mi a haña manera ku mi a bisa riba kaya, pasobra no a sinta papia ku mi formal. Entonces Joselito no sa dikon nan no ke Joselito mas? Den tiki palabra bo a menshoná un di nan tabata e parti di komunikashon, ta e úniko kos ku mi a haña eigenlijk di interno. Pero voor de rest e otronan ta kosnan ku mi a skucha riba kaya, spekulashonnan. Anto ya eigenlijk mi no ke bai ni den muchu profundidat, pero esei ta e realidat. Di Joselito su banda mes tabata tin resistensia? Den ki forma asina? Di e koalishon? Nan a ekspresá malkontento? Bon ya, loke ku mi loke ku mi a menshoná ta e parti di e parti di kon pa nos atendé ku e parti di handhaving, pero Bo sa, no ku nos a sinta formalmente papia over di esaki. Mi ta komprendé ku e ta hasi doló, pero mi ta kere tambe i pueblo mester komprendé ku e tin representante di pueblo i representante di pueblo ta kis e diputadonan ku ta bai traha den kolegio ehekutivo pa ehekutá konforme e reglanan vigente. Na momento ku terseronan ta hasi obranan riba nos isla ku ta pafó di kuadro di lei, mester atendé ku esakinan. Anto ta nan a kis pa hasiel, dus ta nan ta finalmente responsabel pa esaki tambe. Anto nos mester stòp di defendé e kos robes, anto nos mester para pa e kos na drechi pa nos tin un Boneiru próspero, un lugá na drechi. Boneiru no mester bira un lugá pa loko. Mas aleu, eks diputado Joselito Statia a resaltá logronan positivo di su mandato, enfatisando e trabou pa elevá kalidat di infrastruktura riba nos isla. Statia a splika ku a ehekutá hopi reparashon di kaminda den e plan di mantenshon pa duna outomobilistanan na Boneiru mas siguridat i konfortabilidat. El a mustra satisfakshon pa e fondonan i dedikashon invertí den e proyektonan aki na bienestar di e komunidat. E trabounan tabata kanando hopi bon. Nos a traha den un team bon, kolegialmente huntu ku otro, sosteniendo otro. Dus mi bisa e trabounan den Bestuurscollege a kana hopi bon. Hopi doshinan ku nos a yega haña, nos a chèk tur loke ku tabata kosnan ku ta na interes di komunidat, di pueblo boneriano. Esunei nos ta kue tene duru. I ta forma parti tambe di nos mini programa di gobernashon i esei nos a kuminsá ehekutá nan i terminá eigenlijk mayoria di nan di manera nos por a kuminsá ku parti ehekushon. Mi mester bisa por ehèmpel e parti di transporte públiko nos a dediká hopi tempu na dje, esei ta kanando hopi bon. Promé ku esei, e promé kuater pa seis simannan tabata afvalbeheer, henter e situashon rondó di Selibon, kaminda ku nos a pone eseinan tambe den di dos kambio di presupuesto pa por akapará tur e nesesidatnan di Selibon. Dus esei tabata un di e dosheinan di mas problema ku nos a tene i resolvé. Awor aki tur medio finansiero ta disponibel, tur hende sa kiko nan tin di hasi, dus nos por bisa tin trankilidat atrobe riba e doshei aki. I e otro ta pa e parti di infrastruktura, kaminda ku ta tin diferente fondonan ku nos a risibí di Hulanda, pero mester lo a wòrdu realoká i tambe pone e parti inyekshon finansiero di gobièrnu di Boneiru mes. Eseinan tambe nos a kaba atendé nan ku ta garantisá ku djawo pa 2032 nos tin un programa di shete aña ku 64 mion ku por wòrdu usá pa infrastruktura i mi mester bisa ku mi a tuma nota ku awe kaba a hasi apertura inicio di e proyecto di Kaya Grandi, cu ta un di e proyectonan cu ta cay den e medio financieronan aki. Pa mi esaki ta hopi importante. Mi ta den un funcion como un vagedeputeerde, mi no a wordo scoge door di pueblo, dus mi no a participa na eleccion. Na momento cu nos a wordo instala den Conseho Insular mi a goza di e Mayoria absoluto di ocho voto di e ocho miembronan ku tabata presente ku a bisa ku nan ta sostené mi pa ehekutá e funshon aki i mirando ku mi ta saliendo for di e área profeshonal mi no ke meskla mi mes den e parti polítiko dentro di Konseho Insular. Esei eigentlik ta e base ku mi a bisa tambe ku mi no ta bai drenta den Konseho Insular bai pone mi mes disponibel pa bai disidí Si ta sigui sostené mi, ku tin un mayoria di ocho, for di ochonan ku ta sostené mi ainda, pero ku mi ta disidí pa mi mes ku mi ta stòp. Pasobra na momento ku mi a tuma e desishon tambe pa asumí e responsabilidat aki, tabata mi desishon e tabata ta pa mi un sorpresa positivo mas e sosten di tur ocho miembro, loke ku mi ta agradesido na kada un di nan te dia djawe. Pero mi a bisa si na e momento aki e ora ei si ta esei ta loke ku ta biba i sinti dentro di koalishon, e ora ei mi no ta bai hasi e situashon difisil, mi ta entregá mi retiro i laga nan buska otro kandidato ku si lo por ehekutá e funshon i pa garantisá kontinuidat di gobernashon di Boneiru. Awor aki mi ta bai tuma un fakansi, mi ta bai evaluá, analisá henter e situashon. Hopi hende ta puntra mi ku mi ta bai sigui den politika, si mi ta subi lista. Mi ta bisa asina ki mi no ta bisa si ni no. Mi ta bai hasi un evaluashon hopi profundo. So mi tin mi yunan ku sigur na e momento aki den etapa di bida ku nan ta, nan mester hopi steun di mi komo nan tata. Dus esei ta un di e prioridatnan ku mi a buta. Dus nos tin bai pone kosnan aki den balanse anto pa nos wak finalmente kiko e desishon ta bira. Joselito ta sperando riba un reunion di evaluashon huntu ku e koalishon? No, mi no ta sperando riba esei. Loke si ku mi tin kasi kla kaba ku mi lo bai manda pa Nancy ta e parti di e overdracht, kiko tur mas i kiko ta pendiente i kon pa sigui ku esakinan. Anke ku no ta di nesesario mi ta hasié tòg pasobra tur loke ku mi a hasi mi a hasié huntu ku e ámtenarnan. Dus tur hende ta na altura di tur loke ku nos a hasi último tres lunanan. Dus esakinan tur por sigui. Frakshon Sirberi a saka un komunikado kaminda nan ta ekspresá nan preokupashon pa e deskonfiansa den polítika ku a nase despues di e kambio den gobièrnu i retiro di Joselito Statia. E situashon aki, segun e frakshon, a krea un ambiente di insiguridat den nos komunidat. Aktualmente e koalishon ta den konsultanan intensivo pa buska un solushon ku por garantisá stabilidat i kontinuidat di e gobernashon te ku mart 2027. Nan a enfatisá ku e bienestar di Boneiru mester keda e prioridat mas haltu den tur e negosiashonnan aki. Anke nan ta lamentá e retiro di señor Stasia, ku kende nan tabatin un bon laso di trabou, frakshon Serberi ta kere ku e problema tabata falta di bon komunikashon den koalishon. Nan ta boga pa krea akuerdonan mas transparente i profeshonal pa evitá e tipo di problemanan aki den futuro. Señor Joselito Stasia mes a duna detaye na Energia TV ku e no a tende di e koalishon mes ku e mester a bai, sino via señora Jolinda Crana i un yamada di señor James Kroon. Señor Stasia splika ku una bes ku el a pèrdè sosten di frakshon UPB, e no a duda den entregá su retiro pa falta di un base sólido pa goberná. Ta parse ku e otro dos partidonan, MPB i Serberi no tabata buska e retiro di Stacia. E frakshon a terminá hasiendo un yamada pa responsabilidat i a primintí di tene pueblo informá mas pronto posibel tokante e pasonan ku koalishon lo tuma. Jeffrey Livingstone a ekspresá su sosten na e hurista hóben i profeshonal Jolinda Craane. El a resaltá ku Craane tin e kapasidat, determinashon i e eksperensia nesesario pa asumí e responsabilidatnan riba su skoudernan i asina duna un aporte signifikativo na e desaroyo futuro di Boneiru. Den un banda mi ta mira un hoben profesional, hurista cu su experencia cu ke hinca su schouder bou di e futuro desaroyo di Boneiru. Anto den otro banda mi ta mira un grupo cu hendenan cu ta cu ta pensa negativo cu nunca por a los for di e pensamentonan negativo ey ta trata na un manera infundá, sin ningun base, sin ningun prueba, ta pura moda di destruí un un hóben lokal ku a purba moda di hinka su skouder bou di e e desaroyo boneriano. Personalmente, anto ami ta un hende ku no por ku ku inhustisia. Ora ku mi mira un grupo asina ta organisá, ta purba moda di te asta penetrá den den media ku diferente representante pa purba moda di kaba ku un persona, ku no hasi nada nada, ku no solamente pone su vishon dilanti, pone un Boneiru balansá i na pas pa kaminda un i tur por biba i desaroyá dilanti i tuma eigenlijk su su pone su mes komo persona den e posishon ei pa yuda su su isla ta wòrdu masakrá òf ta trata di masakr'é sin duna e persona un chèns pa laga nos bisa pa hasi un fayo. Pasobra esei e no a hasi. Òf laga e persona, duna e persona un chèns pa kana padilanti i mustra kon su vishon por ta pa pa Boneiru. Anto na e momento ku mi a mira kiko ta pasando mi di, Bo sa, laga mi saka un komunikado pasobra ami ta mir'é komo un un bataya entre bon i malu, entre positivismo i negativismo. Un persona ku ta bin ku pensamentunan otro, ku ta balans'é esei, ku ta pará fuerte den su sapatu pa pa Boneiru, anto un grupo ku eigenlijk nan tempu a pasa. Un grupo ku eigenlijk no ta no tin ningun balor agregá mas pa Boneiru i nan ta konsiente di esei, ta pura modo di kibra. Anto nan ta hasié di un manera asina bunita ku presente ta kere ku ta algu bon presente lo hasi si nan bai mei ku e e grupo aki. Pero e ta simplemente pasado ta pura modo di influensha presente pa pura modo di trata pa kibra futuro. T'esei t'esei mi ta mirando ta pasando mi ta lamenta anto ku pasado mi no ke men e personanan so pero e pensamentu negativo ku bo tin ku sali i pura moda di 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 bati kibra. Ta kos ku a hinka Boneiru den problema den pasado i kos ku lo sigui hinka Boneiru den problema si nos no por laga lòs di pasado, anto kana padilanti, kana pa futuro. Jeffrey Livingstone, e miembro di partido UPB a deklará ku e retiro di un miembro di Kolegio Ehekutivo siman pasá a kousa atakenan infundá kontra partido UPB i Jolinda Craane. Segun Livingstone, esaki ta bini di un mentalidat di pasado ku ta purba frena progreso i instigá presente kontra futuro pa evitá di bira historia. Jeffrey Livingstone ta amplia. Ora ku bo ta un perso un organisashon ku a ku tabata eksitoso, ku tur biaha ku bo a drenta gobièrnu pa kana pa Boneiru, ku bo a presentá liñanan, vishonnan determinante pa Boneiru su futuro, e Boneiru ku awe mayoria di nos ta disfrutando di dje, ta un konstrukshon di Union Patriótiko Boneriano. Anto e parti ora ku bo ta un organisashon asina, na e momentu ei bo ta haña enemigu. E ta pasa tur kaminda na mundu, no solamente ku organisashonnan polítiko, pero organisashonnan sosial, organisashonnan karitativo, organisashonnan di deporte. Nos ta mirando e den WK awor aki na e momentu aki ora bo mira e paisnan grandi ora ku nan ta hunga kontra un pais chikitu kon Pueblo di mundu ta para tras e pais chikitu pasobra ku e pais grandi a kansa mi kaba ku kultura bia ku nan mes ta keda gana ku bla bla keseinan. Dus e ta e ta algu e ta algu normal. E no ta normal ora ku bo hasié personal. E no ta normal ora ku bo hasié destruktivo. Anto esei ta esei ta pasando. Pasobra ku si tabata tin un atake basá riba echosnan konkreto lo bo no a tende mi niun bia. Pero den e kaso aki un atake ku a sali sin niun hende a investigá nada. Niun hende no sa kiko presis a pasa, ken a papia ku e miembro di Kolegio Ehekutivo ku a baha, dikon el a baha, kiko ta tin, no sa. Pero mester ta futuro. Ban kaba ku futuro. Anto futuro tin nòmber i fam. E liña ku ta kore bou di tur e moveshonnan ta trata di demoralisá, kibra i destruí Jolinda Craane promé ku pueblo por mira realmente su su rayonan kuminsá kuminsá bria. Esei nan ta purbando, pero esnan ku ta purbando esei nan ta na hulandes nan ta bisa je komt van een koude kermis thuis. Ta nifiká ku bo ta balotá e persona keriendo ku ta un persona frágil, ku ta bai sali na kareda ora ke haña dos gòlpi. Si bo ta kere esei, bon konosé e futuro lider di Union Patriótiko Boneriano ku yama Jolinda Craane. Si ta esei nan ta kere, nan por wèl lubidá. Carolina Porras a keda koroná komo Miss Universe Bonaire 2026. Ku e viktoria aki, Carolina Porras lo inisiá preparashon na un reto grandi. Na final di e aña aki e lo tin e gran honor i responsabilidat pa presentá Boneiru na Miss Universe 2026 ku lo tuma lugá na San Juan, Puerto Rico. Caroline Porras ta duna mas detaye. E ganadó di awenochi Miss Universe Bonaire 2026 ta. Caroline Porras, Miss Antrion! Esaki ke men ku Viviana, Miss Kralendijk ta e prome finalista. Masha masha pabien na boso. Un aplauso fuerte pa e tres kandidatonan i pa nos Miss Universe 2026. Mi ta gradisí Dios ei ta promé lugá, hopi emoshon, paso sin Dios esaki no lo pasa. Pero tambe mi kier a gradisí na mi coach Jondrick Anthony, mi ta sumamente hopi kontentu di por apoyá mi i semper t'ei pa mi i tambe mi famianan, danki pa t'ei pa mi, danki pa believe in mi. Pensa di hasi mi best, esei ta mi focus. Lo bai tin hopi, ta bai ta bai ta hopi duru si, pero esei no ta nifiká ku mi ta bai laga esei keda mi pensa manera no, esaki ta imposibel. Tur kos ta posibel, mi ta bai p'e ku siguransia di mi mes. Wèl, hopi bia, tin bia nos ta bisa nos mes, no, mi no ke bai bai p'e, pasobra nunka bo no sa. Ni maske bo no sali ganadó, esei no ta nifiká bo a faya. Esei ta nifiká bo a gana un eksperensia. Dus sigui lucha pa bo soñonan. Si esaki ta bo soño, bai p'e. Tur kos ta posibel. Despues di anochi di koronashon di Miss Universe Bonaire 2026, Roderick Beaumont, presidente di e fundashon, a ekspresá su orguyo i emoshon pa e éksito di sertamen. Beaumont a felisitá tantu e ganadó Caroline Porras komo e promé finalista Vivian Vollebrecht pa nan ròl i dedikashon. Bon, tur kos ta kla. Nos ta tabatin awenochi e show final di Miss Universo Boneiru 2026, kaminda nos tin Caroline Porras a keda koroná komo Miss Universo 2026. Su first runner up Vivienne Vollebrecht i segundo finalista Catherine Montero. Tabata un show tremendo kaminda nos por a disfrutá di varios talento boneriano, grupo di baile, kanto Boneiru, artistanan lokal. Un plataforma kaminda ku tur e hoben i personanan talentoso por a lusi den e evento aki di Miss Universo Boneiru. Awor aki nos a kuminsá sèg mar, la mi bisa asina pasobra awor aki e reto ta pa e ganadora sigui prepará pa por yega na Miss Universo na novèmber aki kual lo tuma lugá na Puerto Rico. Bon, e persona ku a diseñá e trahe di galanan ta señor Julio Mora, e ta un venezolano ku eigenlijk mester lo ta aki na nan presente awe pero debí di e teremoto ku a tuma lugá na Venezuela siman pasá, airport será tur esei. Dus nos tabata tin ègt un challenge pa a logra haña e bistuarionan na Boneiru. E mes persona a keda yanan debí tambe dor ku su kuñado a fayesé den un di e edifisionan ku a stort in. Pero nos por a disfruta di e bunita arte, e e shimisnan bunita. Aparte di esei tambe nos tin diseñador Javi Hernandez di Barranquilla, Colombia ku tabata presente kinanan ku a zorg di diseñá e trahe di opening alabes tambe e trahe di bañonan na kolor di bandera di Boneiru. Nan ta personanan tambe ku nos organisashon Fundashon Miss Boneiru ta traha kuné. Nos a traha ku nan aña pasá tambe pa ku e pañanan di Nicole Pijleker Visser, entre otro tambe e national costume ku tabata hopi gustá tambe pa hopi hende rònt mundu. Well, first of all, I want to congratulate Caroline Porras and Catarina Montero. They both did very, very well and very good, so I'm very proud of them. Today, yeah, was, to be honest, quite nervous in the beginning, but after that, you just go with the flow and everything. You get more used to it, and I had so many people in the audience cheering for me, and that gave me so much strength and energy and confidence that I just it, it all my fear and anxiety just completely melted away. So I really wish everything well for Caroline, and I hope she can accomplish everything she has dreamed of and all her goals. And because I know she really, really wanted this title, so I'm very happy for her. Televidentenan, keda ku nos pa disfrutá un kompilashon di Miss Universe Bonaire 2026. Campaña Score for Fun di Finmiles ta yegando su fin. Tur cliente di Finmiles tin te djabièrnè diesnuebe di juli próksimo pa partisipá, duna nan máksimo i probechá di oportunidatnan pa skor i gana premionan espektakular. Aisha Tromp di Finmiles ta amplia. Felis dia pueblo di Bonaire nos ta akinan na Garage Cordia akinan banda di e bunita auto e Toyota Agya 2026 si bo ta scucha bon e premio mayor pa e campaña di Score for Fun ami ta Marimar di parti Fun on Tweel y nos ta warda bo pa bo haci bo compras ayana na Fun on Tweel pasobra na cada 25 dollar cu bo gasta y nan bo ta ricibi un stampia digital den e app di Firmiles pa asina partisipá pa premionan instantáneo, manera ijscream di Luciano, cookie gratis di Subway i hopi mas. Pero esei no ta tur kos, nos tin mas premio, manera e 25,000 punto di Firmiles ku bo por gana na final di e kampaña i tambe Un set bunita na balor di 1000 dòler di Kooyman. Aki rato nos koleganan di Firma tambe lo join, splika un tiki mas e app i nos kolega di Kooyman tambe lo splika un tiki mas e premio grandi aki. I no lubidá, download e app, ta hopi importante, paso òf bo ta keda afó. Algu otro tambe, dia 19 di yüli e kampaña aki ta finalisá, pues wak pa bo ta den, bo shop na Van den Tweel, Kooyman òf Changes, $25 so so. Dus kada $25 na un di kompania aki ku hasi bo kompras, Van den Tweel, Kooyman òf Changes, bo ta risibí bo stampia digital. Ora bo tin ocho stampianan, asina bo ta den. Mi ta akinan huntu ku Marimar i Idelis di Kooyman na Garage Cordia, Boneiru. Pasobra nos tin un kampaña masha great mes going on ku yama Score for Fun. Naturalmente, Fun Miles semper inovativo den nan gamification, den nan weganan den app. Anto nos a introdusí ku e kampaña aki un wega nobo, ku ta un stempelkaart. Kaminda kada biaha ora bo shop, bo ta haya un stempel den e app. Bo tin ku solamente spend $25 òf mas na Kooyman, Changes òf Van der Tweel, anto bo ta den. Kiko ta pasa, ora bo tin ocho stempel, bo ta haya un digital card, un ticket digital, ku ta bai den un buzon digital. Dus eigenlijk bo no tin ku hasi nada. Djis habri bo app, click riba banner, click ku bo tin gana di partisipá, kolektá bo stempels nan, i fásil fásil bo ta den e wega. Anto kada biaha ora bo karchi yena, kòrda click riba collect voucher, e ta bai den buzon digital, anto bo ta chèns di kuminsá full di nobo, yena un voucher di nobo. Dus keda kolektá bo vouchers nan pasobra mas chèns bo tin, mas chèns bo tin di gana e outo aki nan. Anto si tin kualke pregunta òf bo ta prepará ku bo no haya bo vouchers nan òf bo stempels nan, please bo por kontaktá nos na funmiles.net òf bo por kontaktá nos libremente via nos website òf via e app tambe bo por click anto bo por sigui pa nos customer support. Kampaña Score for Fun di Fun Miles tin partisipashon di partnernan grandi. Señora Fecunda di Kooyman a menshoná variedat di premio pa esnan ku swipe nan karchi. Deborah Veldbloem di Garage Cordia a duna detaye di e premio mayor, un outo ku lo keda rifa den final dia 30 di yüli binidero. Manera bo a menshoná kaba, Kooyman tambe ta den Score for Fun, un kampaña tremendo, inisiativa di Fun Miles i Van den Tweel. Lo bo ta puntra bo mes kiko bo mester hasi pa partisipá den último siman di kampaña shonan, 19 di yüli ta último dia ku bo por partisipá. Solamente shop na Kooyman $25 mínimo òf na otro partners nan i bo ta den manera e kolega di Fun Miles a kaba di splika. Bo ta kolektá bo ocho stempels nan i na momento ku bo tin un karchi ku full ocho stempel nan, bo ta bini na remarke pa diferente premio. Kooyman a krea un premio masha masha great mes pa bo porch parti pafó. Esaki ta konsistí di un picnic table, tambe bo ta haña bo ku jug pa bo buta bo kosnan di bebe den. E karni no por keda afó, pues nos ta rifa un grill tambe. Tambe nos tin string lights pa duna e ambiente un tiki cozy parti pafó i un duki ku por tapa solo. Pues sea bo ke sinta den bo porch parti di dia òf parti atardi, Kooyman tin outdoor package perfekto pa bo na balor di $1000. Banda di esaki no ta kla ainda. Banda di esaki nos tin voucher di 10% di deskuento. Esaki bo por apliká riba un produkto spesífiko. Pues, shownan, shop, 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 shop. Nos ta den último siman di kampaña. Ken sa abo por ta e ganadó di premio di Kooyman, òf di Fun Miles, òf e tremendo Toyota Agya ku ta pará mi tras akinan. I no lubidá ku Kooyman awor den siman di djaluna pa djabièrnè ta habrí for di 7'or di mainta. Pues, bo por pasa libremente for di 7'or di mainta serka nos i den luna di yüli spesialmente nos tin un promoshon ku personanan ku ta hasi kompra entre 7'or di mainta pa 8'or di mainta durante siman, pues di djaluna pa djabièrnè, ta kai den e rifa pa gana un cadeau bon di $100 di Kooyman. Tur siman nos lo saka tres ganadó. Pues, no warda mas, pasa, hasi bo kompras na Kooyman i ken sa, bo ta gana i e outo, i e gift card, i Fun Miles su puntonan i e outdoor package di Kooyman. We're very happy to be here today to introduce our Agya model and very happy to be involved and cooperate with Score for Fun. We have our Agya model as one of the main prizes. We'll take a look inside. It's a smaller compact vehicle, but it's very spacious. It's an automatic transmission, original Toyota radio. We'll go to the back. Once again, here you can see that it's very spacious vehicle. We're so happy and excited to be participating with our other partners. Kooyman Fun Miles would be there. We have the car giveaway would be 30th of July, and then we're going to make somebody very happy. So I would ask you all to just join and participate for the Score for Fun. I algu hopi importante pa menshoná, pa bo por partisipá pa e premionan grandi ku nos a menshoná aworati, bo mester a bishitá Fun Tweel Supermarket i gasta mínimo 25 dòler pa asina abo por kai den e tembolá pa un di e premionan grandi aki. I lokual mi tin ku bisa tambe, e outo di garashe kòrdi no ta bin su so, e ta bin akompañá ku un seguro di un aña di Ennia i tambe un voucher di 500 dòler di Bonago. Dus, ki bo ta warda? Wak pa bo ta aden i nos wra bo akinan na Volunteer. Liceo Boneriano a duna despedida na señor Frits van Gielen, docente di tecnica pionero cu a baha cu pensioen. Gielen a laga un marca personal cu proyectonan innovativo hunto cu su studiantenan. Durante e celebracion di cierre di aña escolar, Barbara Sol, director di Unidad di Liceo Boneriano, a hiba palabra pa rindi un bunita homenahe y duna danki na señor Frits van Gielen, kende a baha un bon mereci pensioen. We zijn hier bij, de, bij het afscheid van het schooljaar van Liceo Bonaireano. En we gaan afscheid nemen van de collega's die, die de school gaan verlaten. Maar één persoon in het bijzonder. En dat is onze collega Frits Gielen. Frits is onze docent techniek. En die gaat met genieten van een welverdiend pensioen. En hij is een van de grondleggers van een mooi vak op Liceo. Technologie en toepassing. En misschien heeft hij wel gehoord van de kattenhuisjes voor de zwerfkatten. Die heeft hij gemaakt met zijn leerlingen. Hij heeft net nog voor Terra Barra een luchtvochtigheidssysteem bedacht met zijn leerlingen. En vorig jaar zijn er ook prullenbakken bij sushi gemaakt voor Kooyman. Die het afval van de KFC konden weerstaan. Dus dat zijn mooie projecten waar Frits bij betrokken is geweest. Ja, ik ben lang voor stof, zeggen ze wel af en toe. Laten we het vandaag daarom maar eens een uitzondering op maken. Ja, ik heb altijd met veel plezier bij de SGB gewerkt. Als TOA, als docent, even nog als instructeur. Ja, het was wel altijd leuk. Leerlingen dingen laten maken, laten zien. Het was niet altijd makkelijk, want ja, het eerste idee dat is altijd het beste. En ik wilde altijd 3 ideeën hebben. En dan krijg je namelijk de mensen dat ze even wat gaan denken, wat anders is, wat buiten hun belevingswereld zit. Dus dat is altijd het mooie. Als je dat eenmaal in de leerlingen kunt krijgen, dat ze iets verder kijken dan hun neus lang is, dan zie je ze opbloeien. En dat is eigenlijk mijn goal. Als ik dat zie, dan vind ik het mooi. Samen met Chris hebben we daar een heleboel neergezet, ook met Evan. En ja, het was gewoon leuk werken. We hadden af en toe wel eens het idee, och, er komen weer leerlingen binnen, we moeten weer even stoppen met ontwerpen van nieuwe opdrachten. Dus eigenlijk waren we daar het mooiste mee bezig om de leerlingen telkens nieuwe opdrachten te laten maken die toch weer bij de belevingswereld horen. En zodat ze dus niet hebben van die hele oude meuk, wat je wel eens af en toe ziet in die scholen. Dan moeten ze nog bijna een stoommachientje staan te maken. En dan denk ik van, dat is achterhaald, doen we niet. Ja, ik heb leuk gewerkt. Ik hoop dat jullie ook een beetje leuk met mij gewerkt hebben. Ik heb altijd wel het idee gehad dat het wel snor zat. En ja, het gaat jullie goed. Ik ga lekker wandelen. Hè? Pida pa pida, voetje voor voetje. En dan zien we straks alweer eens een keer wanneer ik terug ben. Ja? Jongens, hartelijk dank. Hòfi Kultural ta enfrentando un situashon finansiero ku por frena nan aktividatnan, debí ku nan no a risibí nan supsidio for di Direktorado di Kuido ainda. Jefferson Rosalia, koordinadó di Plataforma Kultura, a splika ku for di dieskuater di mart e petishon ta entregá, pero te ku dia di awe nan no a haña e fondonan. Jefferson Rosalia ta amplia. Ami komo Jefferson Rosalia, komo koordinadó di Fundashon Plataforma Kultural, kier a splika bo lokual ku a pasa. Nos tabata riba programa en bèrdat pa presentá dia promé di yüli. Aña pasá nos a hasi presentashon kaba, pero kiko a pasa? Nos a hasi e petishon pa nos haña supsidio for di mart òf promé ke sei mes i nos a keda primintí for di mart ku nos ta haña e supsidio. Otro punto ta ku nos no por sigui ku nos manera di funshoná sin ku nos tin sèn, pasobra kada aktividat ku tin manera esaki ta eksigí ku ta gastu mará na dje. Awor a yega e momento ku nos por a drai tur e seis lunanan pasobra nos direktiva tabata ta poseá di un reserva. Anto riba e reserva ei nos a keda drai te ku fin di yüni. Pero pa promé di yüli ta gewoonweg iresponsabel nos por a kumpli ku nos debernan. Anto e ora ei nos a bisa adelantá, si no risibí e parti di e supsidio, nos no por kontinuá ku nos debernan di Kumpli ku e lokual ku nos hasi, por ehèmpel di partisipá na e evenementu ei. Esei ta lokual ku a pasa. E notisia ei nos a risibié luna tras luna tras luna, ku nos ta bezig pa nos risibí e supsidio i e supsidio no a yega te ku ainda. Pues ei no a resta nos nada otro ku bisa dado momentu te aki nos por yega. Anto manera awe ta nos último dia ku nos tin aktividat pasobra ainda nos no por kontinuá, pasobra pa nos por kontinuá djaluna nos mester Tin gastu mará na dje ku nos no por kumpli kuné. Nos no ta hañando un motibu pa bisa dikon nos no ta resibiendo e supsidio ainda. Solamente ta keda bisa, warda, tene pasenshi, e ta yega, pero mientrastantu ku pasenshi so nos no por kontinuá ku nos debernan ku nos tin. Lokual mi kier bisa bo tambe ta ku e ta un eksigensia kasi bo por bisa pa nos keda habrí. Dikon? Mas ku shen persona adulto mayor ta bishitá e akinan. Kiko ta pasa? Kada bes ku nos no por sigui, bo ta haña ku e personanan aki praktikamente no tin nada otro pa hasi. Awe mes bo mes ta mira ki ratu bo por entrevistá nan, bo mes ta mira kon kontentu nan ta pasobra nan ta bishitá nos akinan. I esaki a demostrá tambe ku nos aktividatnan no solamente ta pone pa e personanan bini i tin un tempu plasentero ku nos, sino tambe ke ta yuda den nan enfermedat. Nos tin un gruponan ku ta sufri di Alzheimer, nos a haña tende di e personanan di ZW groep ku e personanan aki fo'i dia ku nan ta bini, ku nan ta toka, ku nan ta balia akinan, nan ta drumi mas mihó i nan ta mira sierto adelanto pa chikitu ke ta den e personanan aki. Pues ta p'esei nos ta bisa ku nos mester di e supsidio pa nos kontinuá. Retraso den supsidio di Direktorado di Kuido ta menasá Hòfi Kultural, kousando preokupashon bou di adultonan mayor. Señora Ingrid Mercelina, kende ta mira e sentro komo su di dos kas, a splika ku e ambiente alegre ta vital pa evitá isolashon i depreshon. Ami personalmente hòfi a bira bo por bisa mi di dos kas pasobra aña pasá mi a kuminsá bin aki bou nan di mes mi no tabata sinti mi kurpa bon anto Bo ta komprondé mi ta yega kinana, mi ta haña un dushi ambiente, hendenan ta huntu ku otro, tur ora kontentu, nos ta siña toka nos kuarta, mi a siña toka asina tantu bunita kantika aki bounan, anto awor ku mi ta tende ku podisé nos lo no haña e sèn pa asina por sigui ku hòfi, e ta hasi mi hopi tristu, hopi tristu, so mi no por imaginá mi sintá na kas atrobe birando depresif. E koe hopi teribel, hopi teribel mes. Esei ta eigenlijk di mi banda anto, lokual ku mi mi lo haña hopi duele si hòfi no sigui bai ya plataforma. Het affecteert ons tur. We zouden Nederlands praten. We krijgen er allemaal mee te maken. Hoffie is iets waar we allemaal dolgraag komen. En vooral onze groep hier van vrijdag is een heel uitgebreide groep. Waar iedereen eigenlijk terecht kan. Niet alleen voor muziek, maar je kan van alles doen. Je kan knutselen en noem maar op. En als dat helemaal wegvalt, dan heb je een, een, een heel prettig deel van je week. Dat is er gewoon niet meer. Dus dan val je in, in, in het papiament, zou je zeggen. Want dan kan je een maar dat is er dan wat er gebeurt. Mensen kijken er naar uit, verheugen zich erop, want ze gaan iedereen weer treffen. Het is een heel sociaal gebeuren. Het is niet alleen dat je iets maakt, maar vooral dat sociale, dat speelt een enorme grote rol. En dan zou je dat weghalen als dat niet meer mogelijk is. En dat zou natuurlijk verschrikkelijk jammer zijn. Want dan benadeel je een enorme grote groep mensen. Ozzie Albies, e talentoso pelotero di Atlanta Braves, a keda ofisialmente selekshoná pa partisipá den e prestioso All-Star Game di MLB. Esaki ta un rekonosementu meresí pa su desempeño sobresaliente den e temporada aki. El estelar segunda base de los Bravos de Atlanta, Ozzie Alves, fue elegido para disputar el Juego de las Estrellas 2026. Los fanáticos hablaron y le dieron el respaldo para que el curazoleño esté este 14 de julio en Filadelfia. Esta selección no es casualidad. Albies está firmando una campaña brillante. El de Curazao presume un sólido promedio de 271, acumula 14 cuadrangulares y ha impulsado 49 carreras fundamentales para la ofensiva de Atlanta. Además del poder con el madero, su consistencia en la defensiva y su velocidad con 57 anotadas lo consolidan como el mejor segunda base de la Liga Nacional, superando en la reñida votación al popular Bryson Stott. Por primera vez en su trayectoria, Albies saltará al terreno este 14 de julio como titular, representando la excelencia en el béisbol. Enhorabuena para Ozzie. I televidente oyente, asina nos a yega final di otro edishon di Energia i News. Nos ke invitá bosnan keda den sintonia awe nuebor Safe Space ku Zeina. Awe ta 6 di juli 2026, mi nomber ta Joe Coffee, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi, un bon siman. Danki p'e atenshon i te e próksimo bia.